пурнӑҫра. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Хисеплӗ радиоитлекенсем, эпӗ Чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова Чӑваш наци радиовӗн эфирӗнче ҫӗнӗ ярӑмпа шанса тӑратпӑр. Вӑл, паллах, сире килӗшессе тата эсир унта хутшӑнасса, туссем. Эпир ку кӑларӑмра тӗрлӗрен ыйту хускатӑпӑр. Анчах та яланхи пекех чи тӗппи тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра текен ыйту пулса тӑрӗ. Ун ҫине тулли хурав памашкӑн паян эпӗ Тутарстанри Пӑва хулинче ӳссе ҫитӗннӗ юрӑҫа, композитора, сӑвӑҫа, ташӑ ӑстине, фотомоделе Вероника Пинеслуна хамӑрӑн кӑларӑма хӑнана чӗнтӗм. Паллах, кашни ҫын ҫӗр ҫине вӑхӑт ирттерме мар, атте-аннен ӗҫӗсене малалла тӑсма ҫуралать. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн кашни утӑмпа, кашни ӗҫпе пире пурнӑҫ парнеленӗ ҫынсене хавхалантарма пултарасчӗ, вӗсен пилне ӑша хурса пурӑнасчӗ. Паллах, ашшӗпе амӑшӗн ачисем тӗрӗс ҫулпа утнинчен хаклӑрах те нимӗн те ҫук. Ҫапла вӗт-ха, тусӑмӑрсем. Паянхи пирӗн хӑна та хӑйӗн амӑшӗн ӑсне малалла тӑсса аталантарса пырать. Тусӑмӑрсем унӑн пурнӑҫӗпе паллашиччен Вероника Пинеслун репертуарӗнче пӗр илемлӗ халӑхра анлӑ сарӑлнӑ юррине итлесе савӑнар-ха. Эсир, хисеплӗ радиоитлекенсем, 62 30 88 телефонпа шӑнкӑравласа калаҫӑва хутшӑнма пултаратӑр. Шупашкарӑн хушма номерӗ саккӑр виҫҫӗр аллӑ иккӗ. СМС-хыпарсене вара 73 75 кӗске номер ҫине ҫырса яма пултаратӑр. Анчах та ҫыру пуҫламӑшӗнче Н радио пӗчӗк саспаллисемпе пӗр сӑмах ҫырма ан манӑр. Ун хыҫҫӑн пушӑ вырӑн хӑварӑр та хурав парӑр е хӑвӑр мӗн калас тенине ҫырӑр. Кайран хӑвӑр СМСа ыйтнӑ пек тепӗр хут ҫирӗплетме тӑрӑшӑр. Итлер-ха савӑнар паянхи Вероника Пинеслун юррисемпе. Мана чечек пек илӗртетӗн, пит тӗксӗм сансӑр ҫут тӗнче. Ӑҫта-ши эс савни, савниҫӗм, аса илетӗн-ши мана? Чун юратни пулмасть-ҫке виҫҫӗ, савать чӗре пӗрре кӑна. Ӑҫта-ши эс савни, савниҫӗм, аса илетӗн-ши мана? Ман чӗремре сӳнмен вӑт-ҫиҫӗм, ҫаплах саватӑп эп сана. Сана шыратӑп пур ҫӗрте те, ҫак ҫӗр ҫинче ҫӳл тӳпере. Мана хӗвел пекех хӗртетӗн, пулсан та эсӗ инҫетре. Ӑҫта-ши эс савни, савниҫӗм, аса илетӗн-ши мана? Чун юратни пулмасть-ҫке виҫҫӗ, савать чӗре пӗрре кӑна. Ӑҫта-ши эс савни, савниҫӗм, аса илетӗн-ши мана? Ман чӗремре сӳнмен вӑт-ҫиҫӗм, ҫаплах саватӑп эп сана. Сана шыратӑп пур ҫӗрте те, ҫулла хӗлле те кӗркунне. Тен, эсӗ те мана кӗтетӗн, пӗлместӗн эпӗ ӑҫтине. Ӑҫта-ши эс савни, савниҫӗм? Салам пултӑр, салам, Вероника Пинеслу, чӑнахах та эсир пирӗн кӑларӑма ҫакӑнта тӳрӗ эфире килме май тупнӑшӑн эпӗ питӗ чӑнахах та хавас. Салам, Людмила Ивановна. Салам, ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ радио итлекенсем. Вот, Вероника, тӗлӗнсе каймалла халь паян санӑн юрӑ ҫакӑнта янрать. Ҫакӑнта сӑмахсене халь итлесе ларатӑп та сана шыратӑп пур ҫӗрте те ӑҫта-ши эсӗ, савниҫӗм тесе юрлатӑн ҫак йӗркесене халь итлесе ларнӑ ҫемӗн. Чӑнахах та камах халавласа ҫырнӑ ҫак юрра мӗнле каламалла? Хуть те мӗнле пулсассӑн та эпир кама та пулсан юратса пӑрахсан е кама та пулсан халавласа ҫыратпӑр вӗт-ха. Ҫам пек. Эпӗ те хамӑн хамӑн пуласлӑх. Пулас упӑшкана шыратӑп пуль. Ҫавӑнпа та ҫак юрра ҫыртӑм пуль. Ҫак юрӑн сӑмахӗсен авторӗ Вӑрӑм Валюк. Кӗввине вара хамах кӗвӗлерӗм. Манӑн юрӑсен сӑмахӗсене паллах та Алина Тайпи тата Вӑрӑм Палюк ҫырать. Паллах, ытти композиторсен, ытти халӗ хӑвӑрах каларӑр ӗнтӗ, Алина Таябби сирӗн вӑл аннӳ пулать, ҫапла вӗт-ха эп ӑнланнӑ тӑрӑх. Вӗсен Алина Таябин сӑмахӗсемпе кӑна усӑ куратӑр-и хӑвӑр юрӑсенче? Ҫук, Вӑрӑм Палюкӑн тата Тутарстанра пирӗн сӑвӑҫ пур Лилия Саляхетдинова, унӑн сӑввисемпе тата эпӗ тутарла юрӑсем юрлатӑп. Сирӗн репертуарта тутарла юрӑсем те пур? Тутарла юрӑсем те пур. Кӗввисене вара хамах эпӗ ҫырма тӑрӑшатӑп. Хӑш-пӗр чухне вара Александр Быковскийпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Александр Быковский пирӗн аранжировщик ӗнтӗ вӑл, ҫапла вӗт-ха? Аранжировщик. Ну, ытти композиторсен юррисене кӗртетӗр-и хӑвӑр репертуара? Кӗртме шухӑшсем пур. Хальхи вара ман репертуарта ытти композиторсен юрисем, юрисем ҫук-ха. Апла пулсан паян ҫакӑнта янӑракан юрӑсем, паллах, веҫех эсир хӑвӑр кӗвӗленӗ юрӑсем ҫапла. Питӗ маттур чӑнахах та. Эсӗ, Вероника, чӑваш поэтессин Алина Таябин хӗрӗ, унӑн ӗҫӗсене малалла тӑсса пыратӑн тата хӑв та питӗ маттур аталанса пыратӑн тесе калас килет манӑн. Ҫавӑнпа та Алина Тайпин сӑввисемпе ҫырнӑ нумай юрӑсем шӑрантаратӑн. Эсӗ кӑна мар, ытти артистсем те, паллах, шӑрантараҫҫӗ унӑн сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑсем. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх сан репертуарта та пуҫнахах калармӑр ӗнтӗ. Аннӳ ҫырнӑ пӗр юратнӑ сӑввине каласа параймастӑр-ши, астӑватӑр-ши пӗрне те пулсан? Каласа пама сире пултаратӑп. Малтан сире каласшӑн Тайпи. Вӑл сӑпай, пике тенине пӗлтерет тата ман аннен хӑйӗн хушма ятне Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗпе те ҫыхӑнтарнӑ тесе калама пултарать. Елчӗк районӗнчен-и-ха вӑл сирӗн? Ҫук, ман кукамай. Кукамай, мӑн асанне Елчӗк Лаш районӗнчен. Таяпаран, Елчӗк районӗнчен. Мӗншӗн тесен унӑн амӑшӗ, асламӑшӗ те Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа хӗрӗсем пулнӑ. Ман анне Тутарстана кӗрекен Пӑвар районӗнчи Тутай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кайран вара вӑл Кузлавка хулинче вӗренсе тухнӑ. Унтах пӗрремӗш сӑввисене ҫырнӑ вӑл. Вӑл мана каланӑ тӑрӑх Атӑл хӗррине ҫӳреме питӗ юратнӑ. Ман анне творчество ӗҫӗнче пулӑшсах пырать. Ӑна эпӗ питӗ чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, пӗрремӗш хамӑн юрра эпӗ аннен сӑмахӗсемпе ҫырнӑ кӗввине хамах кӗвӗленӗ. Ҫынсем юратӑр пӗр-пӗрне. Малтан апла пулсан юррине итлесе пӑхатпӑр, кайран вара сӑввине эсир каласа мӗнле те пулсан сӑвӑ пӗлетӗр пулсан ыйтатӑп, кӑмӑллӑ пулсан халех каласа пама пултаратӑр. Халех каласа парасшӑн ҫав сӑввине. Ҫынсем юратӑр пӗр-пӗрне. Ҫынсем юратӑр пӗр-пӗрне. Йӑл кулӑра ан пытарсамӑр, епрен ан тӑвӑр пӗрене, сӑмахпала пӗлсе калаҫӑр. Ҫынсем юратӑр пӗр-пӗрне. Ҫынсем хисеплӗр пӗр-пӗрне. Ыр кӑмӑллӑх ан шеллесемӗр, чунпа туйсан ҫын нушине телейлӗ иртӗ пирӗн ӗмӗр. Ҫынсем хисеплӗр пӗр-пӗрне. Ҫынсем каҫарӑр пӗр-пӗрне, ҫиллӗрсене ан кӑтартсамӑр. Ӳкенмӗр вара малашне, сӑпай ҫеҫ хӑвӑра тытсамӑр. Ҫынсем каҫарӑр пӗр-пӗрне. Ҫынсем шансамӑр пӗр-пӗрне. Усал сунса ан ҫӳресемӗр, йывӑр чуна ун пек чухне. Асаплӑ иртӗ кунӑр-ҫӗрӗр, ҫынсем шансамӑр пӗр-пӗрне. Ай, чӑнахах та питӗ хитре, илемлӗ сӑмахсем, чӗрене пырса тивекен сӑмахсем. Ҫакӑнта пирӗн пата шӑнкӑравсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пӗр шӑнкӑравне итлесе пӑхар-ха. Кам шӑнкӑравласа ҫитрӗ-ха пирӗн пата пӗрремӗш? Ырӑ каҫ, Людмила Ивановна. Ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ. Ман тата кӑна сирӗн пата сӑвӑллӑ ыйту парас килет. Аха. Хусан енри чӑваш пикисем, пит маттур-ҫке вӗсем. Акӑ маттур Вероника Пинеслу, ытла ҫепӗҫ сан сассу. Питӗ ырӑ кӑмӑлу. Чечек пек илемлӗ сан сӑну, Курӑн паран пире савӑну, Хӑватна хӑвӑнтан малтан чупать ӑсу. Юрӑсем ҫыран, юрлан тата ташӑсем те эс ташлан. Пуҫа илес килмест санран, ҫавӑн пек хӑват ӑҫтан тупан? Юрла, ташла малалла, савӑнар-ха эпир санпала. Каҫар тархасшӑн Пинеслу, пур-и сан ачусемпе мӑшӑру? Аҫупа аннӳ камсем? Пур-и сирӗн ҫемьере сан пек пултаруллисем? Тата тата ӑҫтан шӑнкӑравласа ҫитрӗмӗр терӗр-ха эсир? Комсомольский. Комсомольский районӗнчен. Ятӑр мӗнлеччӗ-ха? Сергей. Сергей, эсир питӗ маттур, кашни кӑларӑма шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшатӑр. Ҫавӑн пек илемлӗ хӑйне евӗрлӗ сӑвӑсем хатӗрлетӗр кашни пирӗн хӑнасем валли. Ну, ҫак ыйтусене, паллах, ответ пама пултарать. Апла пулсан, тусӑмӑрсем, эпир кӑштах тӑхтав ҫине куҫар-ха, реклама хыҫҫӑн вара хамӑр калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Ҫанталӑк ҫинчен Погода 21 сайт пӗлтернӗ тӑрӑх Ыран республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать. Ҫил хӗвеланӑҫӗнчен ҫеккунтра 94 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет, вӑхӑт-вӑхӑтпа вӑйланать. Кӗҫӗр республикӑра 5 градуса ҫити Шупашкарта пӗрре 3 градус сивӗ пулать. Вырӑн-вырӑнпа тӗтре кӗрсе илет. Ыран 4 градус сивӗрен пуҫласа 9 градуса ҫити шӑнтать. Ҫулсем пӑрлак, асӑрхануллӑ пулӑр. Реклама. В эфире Национального радио. Рекламная информация предназначена для прослушивания лицам старше 12 лет. Без возрастных ограничений. С 11 по 16 ноября православная выставка-ярмарка в МТВ-центре. Иконы и церковная утварь, монастырские продукты и одежда, камчатская рыба и кубанские деликатесы. Город Чебоксары, проспект Яковлева, 4Б, пятый этаж. Телефон рекламной службы 64 11 11. Алло, Национальное радио Чувашии. 64 11 11. Вниманию родителей! Горьковская железная дорога выражает тревогу в связи с резким ростом травмирования и гибели детей на объектах железнодорожного транспорта. С начала года уже получили травмы от воздействия электротока и движущихся поездов 15 подростков от 8 до 17 лет, из них семеро со смертельным исходом. В целях предупреждения гибели детей необходимо объяснить подросткам, что запрещено переходить железнодорожные пути перед приближающимся поездом. Необходимо ходить только в установленных местах по пешеходным переходам. Не допускается детям играть вблизи железнодорожных путей, а также на мостах. Категорически запрещено подниматься на вагоны и цистерны стоящих поездов, так как можно попасть в опасную зону воздействия высокого напряжения. Рекомендуем довести до подростков, что применение наушников и разговоры по мобильному телефону около железнодорожных путей не позволят своевременно услышать приближение поезда и могут привести к травмированию. Соблюдение правил безопасности на железной дороге позволит сохранить здоровье и жизнь ваших детей. Чӑваш наци радиовӗ. Пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнар. Вуникӗ ҫултан аслӑрах радио итлекенсем валли. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Вероника чӑнахах та кунта Сергей шӑнкӑравласа питӗ нумай ыйтусем пачӗ. Тархасшӑн хуравлама пултаратӑр. Ҫавӑн пек ҫав Комсомольскинчен Сергей пире шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Ҫавӑн пек хитре сӑвӑсем пире каласа пачӗ. Ҫавӑнпах тивӗҫтеретӗп, качча эп кайман-ха шыравра, ачасем ҫук-ха. Ага, пирӗн умӑрта, паллах, ҫап-ҫамрӑк хитре пике ларать. Ну, сирӗн ыйтӑва тивӗҫтерчӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ, Сергей. Апла пулсассӑн Вероника Пинестон тата тепӗр илемлӗ юррине итлесе савӑнар-ха тусӑмӑрсем. Килӗштерсен ҫунат хушнӑн туйӑнать, Ӗмӗрлӗхе пӗрлешсен чун-чӗре хавхаланать. Куҫран куҫ пӑхса кулсан, йӑл-йӑл кулӑ асамлать. Алла-аллӑн тытӑнсан, утма та ҫӑмӑл пулать. Куҫран куҫ пӑхса кулсан, йӑл-йӑл кулӑ асамлать. Алла-аллӑн тытӑнсан, утма та ҫӑмӑл пулать. Ӑш пиллӗн ҫупӑрласан, ӑшра ӑшӑ хум чупать. Кӑмӑл-туйӑмне туйсан, вут-ҫулӑм ярса хыпать. Пӗр-пӗрне сума сусан, телейлӗх тӗнче ҫумра. Пӗр шухӑшлӑ Хисеплӗ тусӑмӑрсем, паллах, пирӗн пата шӑнкӑравлама мансан, кайӑр, 62 38 18. Паян пирӗн пата Вероника Пинесу пушӑ алӑпа килмен. Вӑл яланах парнесемпе пирӗн хӑнасем килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйӗн концерчӗ валли. Хӑҫан пулать-ха сирӗн концерт? Ҫирӗммӗш октябрьте. Ҫирӗммӗш октябрьте пулакан концерта, паллах, Вероника Пинеслу билетсем илсе килнӗ. Тусӑмӑрсем, шӑнкӑравлар, тепӗр хут аса илтеретӗп. 62 38 18. Вероника, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх сан яту Вера. Ҫапла-и Вера, Вера Вероника. Пинеслу сан ят, хушамат е хушма ят? Мӗне пӗлтерет вӑл Пинеслу? Малтан хам ҫурални ҫинчен сире каласа парасшӑн. Эпӗ ҫуралнӑ кӑн-кӑвак куҫлӑ та сап-сарӑ ҫӳҫлӗ ҫуралнӑ эпӗ. Мӗнле кӑн-кӑвак куҫлӑ сирӗн ҫине пӑхатӑп та хуп-хура куҫлӑ, пысӑк кӑна куҫлӑ хитре пике. Ӳснӗ май вара ҫӳҫсем хӑм хура пулса тӑчӗҫ. Ҫуралсанах врачсем те мана пӑхса ытарайма ытараймасӑр хамӑрӑн та ҫакӑн пек ача ҫуратас килсе кайрӗ тесе хитрелӗхӗпе пӗтӗм каччӑ сана юратӗ тесе савӑнтарнӑ вӗсем ман аннене. Пӗрремӗш утӑмсем вара манӑн пӗрремӗш сӑмахсем ман Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче пулса иртнӗ. Ман анне чӑвашла мана Пинеслу ят панӑ ҫуралсан Пинеслу тесе чӗннӗ. Аха, мӗне пӗлтерет-ха вӑл Пинеслу? Пинеслу вӑл авалхи ят. Пинтерлӗ илем кӳрекен чиперкке тенине пӗлтерет. Пин таврана пинтерлӗ илем сапакан чечек тенине пӗлтерет. Тата пин ӑслӑ хӗр. Уйӑх ҫинчи пике те Пинеслу ятлӑ пулнӑ. Ҫапла-и? Ҫапла. Вӑл та юрӑҫ пулнӑ иккен. Ага. Каларӑмӑр тусӑмӑрсем, хисеплӗ радиолекенсем, чӑнах та ман умра питӗ илемлӗ, сӑн-питлӗ, яштака, вӑрӑм ҫӳҫлӗ хӗрпе каларать каларӑмӑрне. Кама хывнӑ эсӗ, Пинеслу? Хӑв мӗнле шутлатӑн, аннене е ачине? Эпӗ пӗчӗккӗ чухнех ҫакӑн пек такмаксем калаттӑм. Аннене те пӑхман эп, аттене те пӑхман эп, Мускаври телевидени артисткине пӑхнӑ эп. Паллах, эпӗ кукамая пӑхнӑ. Ман кукамай Елчӗк районне кӗрекен Лаш Таяпа хӗрӗ пулнӑ. Каларӑм сире. Ӑна ялта Митюк Евгее тесе чӗннӗ. Хӗр чухне хушамачӗ унӑн Яковлева пулнӑ. Унӑн ҫавӑн пекех хоп-хура ҫӳҫлӗ пулнӑ вӑл. Хоп-хура куҫлӑ пуль-ха сирӗн пекех. Манӑн ҫӳҫсем те сӑмала пек хоп-хура. Йӑлт кукамая хывнӑ эп. Ҫынсем те ҫапах ҫаплах калаҫҫӗ. Ҫуралма эпӗ сарӑ ҫӳҫлӗ ҫуралнӑ вӗт-ха. Кайран вара манӑн ҫӳҫ тӗсӗсем пурӑннӑ май улшӑнаҫҫӗ. Ну, Вероника, кӑштах тӑхтасамӑрччӗ. Шухӑшна ан ҫухатӑр. Тепӗр шӑнкӑрава итлесе пӑхар-ха. Алло, кам шӑнкӑравласа ҫитрӗ пирӗн пата? Алло, салам. Салам. Салам, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ. Людмила Семеновна шотсӑр лайӑх хитре хӗрсене тупса килет. Тавах. Хӗпӗртетпӗр. Тутар хӗрӗсем ахаль те хитре юрлаҫҫӗ. Ага. Сан тупать доктор. Фарида халь тупӑнчӗ. Ага. Хитре юррисемпе савӑнтарать. Куна та ҫавӑрса килӗр-ха хамӑр енелле. Эсир кӑштан шӑнкӑравласа ҫитрӗр-ха пирӗн пата. Муркаш районӗнчен хӑв. А, Мӗнле те пулса ыйту пурччӗ сире? Килесен те хӑй те кунта килмешкӗн. Аха. Концертпа килтӗрччӗ, концерт концертне кӑтартӑччӗ. Каларӗ вӑл, ҫирӗммӗш октябрь терӗ. Аха. Ҫирӗммӗш октябрь. Иртсе кайса ишсем. Ноябрь пуль. Октябрь терӗмӗр-и? Октябрь терӗр. Ноябрьте. Ноябрӗн ҫирӗммӗшӗнче пулать ӗнтӗ вӑл. Вот унта кайса купаться. Ку хитре пикепе те паллашасчӗ. Аха. Тата бу сире шӑнкӑравласа пирӗн пата ҫитнӗшӗн тархасшӑн. Апла пулсассӑн ку Нина аппана пӗрер билет парсан питӗ кӑмӑллӑ пулнӑччӗ пенеспе. Ҫаплах. Санӑн интервьюра вуланӑччӗ эпӗ. Эсӗ калаҫма пуҫласанах сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ тата виҫӗ ҫулсенчех ташлама, юрлама ӑста пулнӑ. Сӑмахран, Алла Пугачева тата Натали репертуарӗнче юрӑсене юрласа хӑвӑн аҫу-аннӳне тата кӳршӗсене яланах савӑнтарма тӑрӑшнӑ. Мӗнле шутлатӑн? Аҫунтан е аннӳнтен ҫакӑн пек талант санӑн? Каласа тархасшӑн. Ҫавӑн пек ҫав виҫҫӗ Кӑшт, кӑшт шухӑшлан ҫухатӑр. Ҫак ман кашни пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитекенсене пурне те тытас килет. Алло. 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 Итлетпӗр сире. Ага. Тархасшӑн, малла хӑвӑрӑн шухӑша калама пултаратӑр. Ҫавӑн пек ҫавӑ виҫҫӗ ҫул виҫҫӗ тултарсанах сцена ҫине тухнӑ Алла Борисовнӑн тата Наталин Алсун репертуарӗнчи юрӑсене юрлама юратнӑ. Ташлама та Инди ташшине ташлама кӑмӑлланӑ. Акӑлчан чӗлхипе те юрланӑ. Мӗн каласшӑн эп сире? Ман анне килте чухне яланах юрласа ҫӳреме юратнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл сӑввисене те юрласа ҫырать. Тӗрӗссипе каласан, эпӗ анне варӗнчех юра-ташша ӑста пуласси паллӑ пулнӑ. Чӗмпӗрте туй халӑх автобусран юрласа анса ташӑ янӑ чухне эпӗ анне варӗнче пӗрремӗш хусканусем туса хам пурӑннине систернӗ. Ташлама пуҫланӑ пулин те Ҫавӑн пек. Эпир тата килте яланах юрӑсем юрлаттӑмӑр. Ман тӑван аппа та ӑста юрлать. Чӗмпӗрте пурӑнса вырӑс шкулӗнче вӗреннӗ май вырӑсла сӑвӑсем ҫырать вӑл. Санӑн аппа кӑна иккӗн анчах эсир ҫапла Эпир иккӗн анчах. Ну, апла пулсан хисеплӗ радиотекенсем тата тепӗр илемлӗ юррине итлесе савӑнар-ха. Паллах, Вероника Пинеслух илемлӗ юррипе савӑнтарӗ пире. Суйламасть никам та ӗнене, Кашни ҫыннӑн вӑл пӗртен пӗрре. Йӑл кулса пӑхатӑп сан ҫине, Кӑлт та кӑлт сиксех тапать чӗре. Юрататӑп-ҫке сана, анне, Машине эсӗ хӗвелпе пӗр тан. Килнӗ эпӗ ҫакӑ ҫӗр ҫине. Эс пуртан, аннеҫӗм, эс пуртан. Юрататӑп-ҫке сана, анне. Машине эсӗ хӗвелпе пӗр тан. Эс пӑхса ӳстертӗн чӗппӳне. Тав тӑватӑп халь сана чунтан. Хурламасть никам та ниме. Пур ачашӑн та вӑл чи хитри. Вӑл ӗҫе вӗрентнӗ кашнине. Ыратать пуриншӗн те чӗри. Юрататӑп-ҫке сана, анне. Машине эсӗ хӗвелпе пӗр тан. Килнӗ эпӗ ҫакӑ ҫӗр ҫине. Эс пуртан, аннеҫӗм, эс пуртан. Юрататӑп-ҫке сана, анне. Машине эсӗ хӗвелпе пӗр тан. Эс пӑхса ӳстертӗн чӗппӳне. Вероника, тӑхтасамӑр те ҫак юрӑ янранӑ вӑхӑтрах тепӗр... Разговор будет продолжен. Пожалуйста. Аха, татӑлса кайрӗ пулас пирӗн шӑнкӑрав. Людмила, ман ҫакна аса илтерсе хӑварас килет. Ман мӑн кукамай вӑл Елчӗк районне кӗрекен Вӑрӑмхӑва ялӗнче пӑрӑҫ йӑхӗнче ҫуралнӑ. Вӑл юрра, ташша питӗ ӑста пулнӑ, ҫавӑнпа та эп ӑна хывнӑ пуль тесе шутлатӑп. Ҫапла пулӗ пулин те. Пирӗн пата такамшӑн питӗ шӑнкӑравласа ҫитесшӗн. Тепре тытса пӑхар-ха. Алло. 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 Ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Людмила Ивановна Вероника. Ага. Вероника вӑл тутар юррисене те юрлап терӗ. Ага, ҫав. Пӗр-пӗр тутар юррине юрласа параймасть-ши? Тутар юрри пирки-ха ӗнтӗ. Сан репертуарта чӑнахах та тутар юрри пур, эп пӗлместӗп те. Пур, пур. Лилия Салихетдинован сӑввисемпе юрлатӑп. Халь юрласа пама пултаратӑн-и? Таву, юрласа та пама пултаратӑп. Тархасшӑн итлесе пӑхатпӑр апла пулсан. Сандугачым булыр идем, урманнарда тыңласам, Юнәлгәндә кояш булам, җылымны санга суксам, Син минем өчен бердәнбер, ләкин бу саюем сер. Бәлки әле мине күрер, дип күпме күңел йөрер. Син минем өчен бердәнбер, ләкин бу саюем сер. Бәлки әле мине күрер, дип күпме күңел йөрер. Ай, чӑнахах та хӑйне евӗрлӗ. Мӗн ҫинчен вара ку юрӑ? Эп пачах та нимне ӑнланмастӑп. Эпӗ санӑн хӗвелӳ пулаттӑмччӗ, пуласшӑн тет. Эсӗ мана ӑшӑтсан тет. Эпӗ санӑн чечеку пуласшӑнччӗ, эсӗ мана таптамас, таптамасан тет. Ҫам пек. Мӗнле каламалла урманнарда сандугачсем пулӑр идем. Санӑн шӑпчӑку пуласшӑнччӗ тет. Эсӗ мана итлесен тет. Чӑнахах та питӗ илемлӗ ҫапла вӗт-ха сӑмахӗсем те. Эпӗ илтнӗччӗ, эсӗ тӑхӑр чӗлхе, тӑхӑрмӗш чӗлхе вӗренетӗн ҫапла-и? Ҫав чӑнахах та тӗрӗсех япала-и вӑл? Миҫе чӗлхе, вара тӑхӑр чӗлхе пӗлетӗн-и эсӗ, Вероника? Мӗнле калас сире? Эпӗ хам тӗллӗн Пӑва хулинче Тутарстанра араб чӗлхине вӗреннӗ, медресене вӗренме ҫӳреннӗ. Шкулта вара тутарла, вырӑсла вӗреннӗ, акӑнчалла. Ага, тӑваттӑ пулчӗ халь, акӑ эпир хушшах шутласа Тата пыратӑп. Шупашкарта институт культуринче эпир француз, нимӗҫ тата Итали чӗлхине вӗреннӗ. Мӗншӗн тесен... Ҫав чӗлхесемпе веҫех калаҫма пӗлетӗн-и эсӗ, Пенисла? Мӗншӗн тесен оперӑсене тӗрлӗ чӗлхесемпе юрлама пӗлмелле вӗт-ха. Юрлама пӗлмелле, ӑнланмалла-ха. А калаҫма ҫакӑн пек, иксӗмӗр калаҫланӑ пек ҫемье калаҫма пултаратӑн-и? Нимӗҫле тейӗпӗр сӑмахран. Йывӑртарах. Кӑштах йывӑртарах та юрлама юрлама пултаратӑп. Тӑван чӗлхесем ман тутарла, чӑвашла, вырӑсла. Виҫӗ чӗлхе. Ага, питӗ Ыттисене тӑван тесе калаймастӑп. Ага. Ну, тусӑмӑрсем, эпир паллах тепре хут тӑхтав ҫине куҫар реклама хыҫҫӑн калаҫӑва мала тӑсӑмӑр тусӑмӑрсем. Паянхи пирӗн хӑна Вероника Пинеслу. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Ҫанталӑк ҫинчен Погода 21 сайт пӗлтернӗ тӑрӑх Ыран республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать. Ҫил хӗвеланӑҫӗнчен ҫеккунтра тӑхӑр вунватӑ метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет, вӑхӑт-вӑхӑтпа вӑйланать. Кӗҫӗр республикӑра пилӗк градуса ҫити Шупашкарта пӗрре виҫӗ градус сивӗ пулать. Вырӑн-вырӑнпа тӗтре кӗрсе илет. Ыран тӑватӑ градус сивӗрен пуҫласа тӑхӑр градуса ҫити шӑнтать. Ҫулсем пӑрлак, асӑрхануллӑ пулӑр. Телефон рекламной службы 64 11 11. Алло, Национальное радио Чувашии. 64 11 11. Вунике ҫултан асларах радио итлекенсем валли. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Хисеплӗ радиотекенсем, тепӗр хут аса илтеретӗп, эсир тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра кӑларӑм итлетӗр паллах. Паянхи пирӗн хӑна Тутарстанри Пава хулинче ӳссе ҫитӗнсе ҫитӗннӗ юрӑҫ, композитор, сӑвӑҫ, ташӑ ӑсти Вероника Пинесло. Эсир вара чӑнахах та шӑнкӑравламан мансан кайӑр, ыйтусем пама пултаратӑр. 62 38 18. Ну, манӑн Вероника ҫакӑн пек ыйту парас килет. Чӑнахах та пирӗн республикӑра питӗ Чӑваш Республикинче питӗ нумай хӑйне евӗрлӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Мӗнле те пулсан конкурса хутшӑнса курнӑ эсир? Чӑваш Республикинче пулса иртекен конкурссене. Ҫавӑн пек Чӑваш Республикинче иртнӗ конкурсра вокал енӗпе Шуҫӑм ятлӑ. Эп унта академический вокал енӗпе юрласа диплом илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Эпӗ тата Тутарстанра иртнӗ ирттернӗ конкурссенче хутшӑнса ҫак сумлӑ ятсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Мисс Золотая осень Буинск 2019, Мисс Очарование Буинска 2010, Вице-мисс Буинска. Пурте Тутар Республикинче Тутар Республикинче, мӗншӗн тесен Тутар Республикинче пурӑннӑ нумайрах. А Чӑваш Республикинче кунта хутшӑнман ун пек? Ҫук. Тата пӗрремӗш илемлӗх конкурсне вара эпӗ пиллӗкрех, пиллӗк пиллӗкре чухне хутшӑннӑ. Эпӗ пӗчӗкҫе королева бала ятне ҫӗнсе илнӗччӗ унта. Чикӗ леш енчи пӗтӗм тӗнчери ыр кӑмӑллӑх енӗпе ирттерекен илемлӗх тата талант конкурсӗнче те хутшӑннӑ. Мисс Фотомодель Канада 2013, Народная красавица России тата ыттисенче те хутшӑннӑ. Ой, матур, матур ҫынах та хӑйне евӗрлӗ питӗ пултаруллӑ пике эсӗ пирӗн. Ну, каларӑмӑр ӗнтӗ, хӑв репертуарти юрӑсене эсӗ хӑвах ҫыратӑн, ҫапла вӗт-ха? Вот пӗрремӗш сана хӑвна Мӗнле хаҫатра ҫак сӑвӑсемпе, хӑвӑн юрӑсемпе пичетленнӗ эсӗ? Астӑватӑн ҫакна? Пӗрремӗш хут ман сӑвӑсем Тутарстанри Пӑва районӗн Ялав хаҫатӗнче 2004 ҫул пуҫламӑшӗнче кун ҫути курнӑ. Вӗсенчен пӗрне сире вуласа та пама пултаратӑп. Ӑна эпӗ ҫиччӗре чухне ҫырнӑ. Тархасшӑн. Юр пӗрчи. Юр ҫӑвать, ӳкет аннем, пӑх-ха, шап-шурӑ илем. Туй хӗрӗ пек туйӑнать, йӑлтӑртатса хӑй тӑрать. Вӑл чӑлт шурӑ кӗпепе, шурӑ хитре фаттипе. Кӗпие вӑл вӗл вӗҫет, фаттийӗ ун вӗлкӗшет. Ман алӑ ҫине ӳкет, юр пӗрчи час ирӗлет. Пӗр самантрах ҫухалать, сивӗ шыв пулса тӑрать. Кӑна виҫӗре ҫырӑштӑмӑр терӗр-ха эсир пиллӗкре? Кӑна эпӗ ҫиччӗре чухне ҫырнӑ. Ҫиччӗре чухне. Ну, маттур. Ун чухне вот хӗр пӗрчисем ун чухне ӗмӗтленеҫҫӗ фата ҫинчен. Ҫемье ҫавӑрасси ҫинчен, ҫапла хитре кӑна кӗпесем тӑхӑнасси ҫинчен. Матур, матур. Апла пулсан хисеплӗ радио итлекенсем тата тепӗр илемлӗ юррине итлесе савӑнар-ха. Паллах, Вероника Пинеслу сире парнелӗ ҫак илемлӗ юрра. Тусӑмса ҫине пӑхсассӑн ташлама пуҫлать чӗре. Сар хӗвел ҫиҫет хавхассӑн, юрату сунса пире. Тусӑмса ҫине пӑхсассӑн ташлама пуҫлать чӗре. Сар Вероника, вот сан ҫине пӑхап та илемлӗ хитре пике калармӑр ӗне. Ҫакӑн пек пултаруллӑ хитре илемлӗ хӗр пикене кино ӳкернӗ ҫӗре чӗнмен-и сире пӗре те? Пирӗн Чӑваш Республикинче халь киносем ӳкереҫҫӗ, ҫапла ведь? Ҫапла. Чӑваш телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗ Марина Карягинӑн «Дамский угодник» фильмӗнче ӳкерӗннӗ эпӗ. Вара Черкесскра иртнӗ фестивальре вӑл диплом те ҫӗнсе илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Матур, матур. Тата сире мӗн каласа хӑварасшӑн эпӗ? Хамӑн сӑвӑсем пирки. Пӗчӗккӗ чухне Пӑва районне кӗрекен Тӑхӑрьял тӑрӑхӗнчи Анатолий Малышев сӑвӑҫ эпӗ вуннӑра чухне манӑн пӗчӗкренех ҫырса пынӑ сӑвӑсене тишкерсе лайӑх хак панӑччӗ. Лицейра вара вӗреннӗ чухне республикӑри, хулари тата районти сӑвӑҫсен конкурсӗнче хутшӑннӑ эпӗ. Хамӑн вырӑсла ҫырнӑ сӑвӑсемпе хисеплӗ вырӑнсем ҫӗнсе илсе хисеп грамотисене тивӗҫлӗ пулнӑ эпӗ. Апла пулсассӑн пӗр сӑввине те пулсан вырӑсла терӗр халь хӑвӑрах. Ҫакӑнта хисеплӗ радиотехниксене парнелеме пултаратӑн-и? Юрать. Тархасшӑн апла пулсассӑн. Эпӗ саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухне ҫырнӑ сӑввӑм «Мама – надежная подруга». Что означает ласковое слово «мама»? Мамочка, мамуля, мама – это доброта. Из кухни пахнет вкусно, значит, мама дома. С нетерпением ждет меня, дверь не заперта. Мама самая надежная же подруга, не бросающая и в трудную минуту, исцеляющая от всего недуга, чувствующая мое горе и за версту. Мама, моя мама, красивее всех на свете, улыбка лучезарная, солнышком дана, мила, как утренняя роса на рассвете. Хоть и внук есть, но все же, как девушка стройна. И мамочке любимой, любимой я моей, желаю лишь самых светлых и прекрасных дней. Безоблачного неба светло-голубого, солнца яркого, лучистого, золотого. И чтобы вся жизнь ее текла без волнений, дожила бы она у нас без огорчений. Пусть сбываются ее заветные мечты, пусть снятся сны цветные, как на лугу цветы. Ой, какая ты молодчина, Вероника. Чӑнах та питӗ маттур хӗр пике, маттур. Манӑн тата ҫакӑн пек ыйту парас килет сирӗн пата. Эсӗ, Вероника, яланах хӑйне евӗрлӗ питӗ илемлӗ ҫи-пуҫпа тухатӑн сцена ҫине. Ҫав ҫи-пуҫсене эсир хӑвӑрах шутласа кӑларатӑр е хӑвӑрӑн модельер пур сирӗн? Мӗн каласшӑн сире, кукамай ман питӗ ӑста ҫӗвӗҫ. Тепӗр ҫул вӑл сакӑрвунӑ ҫул тултарать. Халь пурӑнать-и-ха вӑл сире? Пурӑнать, сакӑрвуннӑ тултарать тепӗр ҫул. Апла пулсассӑн ҫакӑнта эсир ӑна салам сӑмахӗ калама пултаратӑр. Итлех, итлетех пуль тесе шутлатӑп, тархасшӑн. Ман юратнӑ кукамай, сана тепӗр ҫулхи ҫитес ҫуралнӑ кунпа та саламласа хӑварасшӑн. Хальлӗхе сана ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. Эпӗ сана питӗ юрататӑп, санпа эпӗ питӗ мухтанатӑп. Ятне каласа хӑварсамӑрччӗ тепӗр хут. Кожевникова Евгения. Ага, питӗ кӑмӑллӑ. Дмитриевна. Питӗ кӑмӑллӑ. Тата каласшӑн, пӗтӗм таврари ял халӑхӗ валли вӑл кӗпе тумтир ҫӗлесе тӑнӑ вӑл. Эпӗ те кукамай ҫӗленӗ чи илемлӗ те капӑр кӗпесене тӑхӑнса ӳснӗ. Мана кукамайӑн ӑсталӑхӗ куҫнӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Эпӗ хамах хам кӗпесене илем кӳрсе тӑхӑнатӑп. Хамах шутласа тупатӑп. Чӑваш тӗррин эрешӗсемпе илемлетсе акӑш евӗр ярӑнса сцена ҫинче шурӑ ҫи-пуҫпа утса тухассӑм килни хавхалантарчӗ мана. Вот, Вероника, калар-ха, вот халисӗр калар-ха ҫирӗмӗшӗнче, ноябрӗн ҫирӗмӗшӗнче пулать терӗр-ха концертра. Ку хӑвӑрӑн концерт пулать-и-ха е пӗрле пӗтӗм эстрада ҫӑлтӑрӗсемпе пуҫтарӑннӑ концерт пулать? Ҫирӗмӗш ноябрьте Виталий Адюковӑн концерчӗ пулать. Эпӗ те унта хутшӑнатӑп, ҫавӑнпа та манӑн А, ҫавна валли эс паян парнесем илсе килнӗ билетсем. Манӑн итлекенсене парнелес килет билетсем. Ну, тогда манӑн сирӗнпе калаҫас килет-ха сирӗнпе ытларах ыйтусем парас килет, тӗплӗнрех пӗлес килет сирӗн ҫинчен. Чӑнахах та, халӗ хӑвӑрах каларӑр ӗнтӗ. Халь эс ҫамрӑк-ха ӗнтӗ. Хӗрачаран ыйтмаҫҫӗ-ха ӗнтӗ, миҫе ҫул тултарнӑ тесе. Ҫемье пирки калаҫрӑмӑр. Халь качча кайман терӗр, ҫапла вӗт-ха. Ну, хӑвӑнпа пӗрле юратнӑ ҫын юнашар пур-и? Ман хальлӗхе ҫумра юратнӑ ҫыннӑм ҫук, шыравра тесе каларӑм-ха эп сире. Ҫавӑнпа та Пинеслу, уйӑх ҫинчи пике Пинеслу Асана кӗтет, Асан вара ӑна шырать тет. Ну, эсир питӗ маттур хӗрача, хисеплӗ тусӑмӑрсем, тата тепӗр илемлӗ юррине итлесе савӑнар-ха. Вероника Пинеслу сире парнеле ҫак илемлӗ юрӑсене. Юратма пулмасть чури кӑна, Илтӗм эпӗ суйласа сана. Ҫук санран никам та илемли, Эсӗ маншӑн шурӑмпуҫ шевли. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Пит вӗрен сывлатӑн ман ҫине, Эс илсем чӗреҫем уҫҫине. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Вӑй парать мана сан йӑл куллу, Ҫемҫетет чуна ҫемҫе аллу. Юратма пулмасть чури кӑна, Хатӗр эп сана пама чуна. Курсанах ҫухатрӑм пуҫӑма, Халӗ сансӑр йывӑр пурӑнма. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Пит вӗрен сывлатӑн ман ҫине, Эс илсем чӗреҫем уҫҫине. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Вӑй парать мана сан йӑл куллу, Ҫемҫетет чуна ҫемҫе аллу. Юратма пулмасть ҫурри кӑна, Эсӗ те чунтан юрат мана. Ирттересчӗ иккен ӗмӗре, Пирӗн чун-чӗре те халь пӗрре. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Пит вӗрен сывлатӑн ман ҫине, Эс илсем чӗреҫем уҫҫине. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Вӑй парать мана сан йӑл куллу, Ҫемҫетет чуна ҫемҫе аллу. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Пирӗн пата, паллах, питӗ нумай шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ паян, Вероника. Камсем тивӗҫлӗ пулчӗҫ парнесене пӗлтерсемччӗ тархасшӑн. Ноябрӗн ҫирӗмӗшне камсене хӑнана чӗнетӗн-ха? Комсомольскинчен пире шӑнкӑравларӗ Сергей. Ӑна парне парнелесшӗн. Тата Муркаш районӗнчен Нина. Тата тепӗр парне Муркаш районӗнчен мана вӑл тутарла юрлама ыйтрӗ. Ага, ятне ҫырса илтӗр-и? Ятне ҫапах та аса илсе юлаймарӑм. Сире валли те, паллах, парне пулать. Тата такам ҫакӑнта питӗ парне илесшӗн шӑнкӑравлать. Айта-ха итлесе пӑхар. Алло. Аха, итлетпӗр сире. Ырӑ каҫ. Питӗ маттур эсир, Кӗнеслу. Тавах. Тавтапуҫ сире, лайӑх юрӑсем итлеттернӗшӗн. Тавах. Ырлӑх-сывлӑх телей сире. Сире те пысӑк телей сунатӑп. Тавах. Радиоприемникрен кӑштах айккарах кайӑр-ха, и кунта янӑрать аттӑ пулсан. Тархасшӑн. Ага, итлетпӗр. Вот питӗ-питӗ килӗштертӗм ку хӗрачана. Питӗ маттур, маттур теместӗн. Тавах. Мӗнле пулсан ыйту пурччӗ-ха сирӗн ун патне? Ыйту ҫуккӑ эп питӗ савӑнса лартӑм юрӑсам итлесе. Эсир кам пулатӑр-ха? Эп Ольга. Ольга, эсир хӑш районтан, хуларан-и? Эп Элӗк районӗнчен, Краклав ялӗ. Ага. Юрать. Сире те парне тӑвасшӑн-и вӑл? Ҫавӑн пек сӑмахсем, ырӑ чӗререн тухакан сӑмахсем мана каланӑшӑн тавах сире. Ну, апла пулсан хисеплӗ тусӑмӑрсем тата тепӗр илемлӗ юррине итлесе савӑнар. Тархасшӑн. Тата тепӗр шӑнкӑрав ҫакӑнта итлесе пӑхсамӑрччӗ. Алло. Алло, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ. Питӗ хӑвӑрт. Вот Пинеслу эсӗр каларӑр халь. Эсӗр шыравра чун савни ҫук. Сирӗн шутпа паянхи вӑхӑтра каччӑн мӗнле пулмалла? Сирӗн чун ыйтакан каччӑн Всем халь пур-и вӗсем? Питӗ лайӑх ыйту. Ҫавӑн пек ҫав. Хальхи вӑхӑтра ҫавӑн пек сӑпайлӑ, мӗнле каламалла, пӗтӗм пултаруллӑ качча, каччӑна тупма йывӑр тесе шутлатӑп. Ӑнланмалла. Ну, яланхи пекех кӑларӑмӑн тип ыйту патне таврӑнар-ха. Тата мӗн кирлӗ-ши пурнӑҫра Вероника Пинеслӑна? Тата мӗн ҫитмест-ши ӑна? Мӗн ҫинчен ӗмӗтленсе пурӑнать-ши вӑл? Эпӗ хама телейлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пурнӑҫӑма юрӑ-ташӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Манӑн юрӑсем итлекенсен чӗрисене тыткӑнласан эпӗ те питӗ савӑнатӑп. Анне калашни, кала, мӗнле ман анне калать, ман пӗтӗм тӗнчене ӑшӑ кулӑма парнелесе, парнелессӗм килет. Телей валеҫме пултарнӑ пулсан пурне те телей, телей телейлӗ тӑваттӑм ҫам пек. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ, Вероника. Чӑнахах та пирӗн пата ҫакӑнта паян килнишӗн. Ну, хисеплӗ радиолекенсем, пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Каларӑмӑрне паян пирӗн патра хӑнара Тутарстанри Пӑва хулинче ӳссе ҫитӗннӗ юрӑҫ, композитор, сӑвӑҫ, ташӑ ӑсти тата фотомодель Вероника Пинеслу пулчӗ. Хисеплӗ радиоитлекенсем, тепӗр хут аса илтеретӗп, эсир тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра кӑларӑм итлерӗр. Кӑларӑма эпӗ чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова ертсе пытӑм. Манпа пӗрле Михаил Федоров сасӑ режиссерӗ пулчӗ. Яланах пирӗнпе пӗрле пулма тӑрӑшӑр. Эпир вара сирӗнпе пӗрле пулма тӑрӑшӑпӑр. Тепӗр ытларикунччен, туссем. Но тепӗр ытларикун вара пирӗн Тӳрӗ эфирта Шупашкар районӗнче Шемшер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Кӗмӗл сасӑ лауреачӗ тата Чӑваш Республикин музыка обществин тава тивӗҫлӗ деятелӗ Роза Степанова пулӗ. Яланах пирӗнпе пӗрле пулӑр, пирӗнпе пӗрле кӑна пулсассӑнах эсир чи пултаруллӑ ҫынсем ҫинчен пӗлме пултаратӑр. Эпир, паллах, сире вӗсемпе каласа пама пултаратпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Эп ӑшӑтан сивӗре, мана сильнӑн тыткӑна, ик ҫыншӑн юрату пӗрре. В Чувашии 21 час.